Morjes. Ekj wensch junt aul Gott sienen Säajen vondoag zemorjes. Daut wia een sea scheenet, paussendet Leet, nich? Wie pilgren noch emma. Un daut es een bät von waut wie hia räden, ooda wie woaren nich krakjt von daut räden, oba daut pausst fein bie, wäajen Jesus sien Wadakomen, daut es wua wie jäajen gonen, wua wie hangonen. Soo, wie haben hia waut Jast en onse Medd, veleicht nich krakjt Jast, daut sent sea bekaunt, oba wie heeten junt hia welkom uk en onse Medd. Freien ons, daut jie hia wada een Stekj met ons toop sent. Väajet Mol dan räd wie von, woo en daut 5. Kapitel von Openboarunk, wua hee räden deed von woo de power jetransfert woat von Gott no Jesus, wua Jesus daut Buak nämen deed un wua hee nu de Krauft dan haft, wua hee aunfangt de Säajel optomoaken. Un wie woaren doa en daut 6. Kapitel wieda gonen. Von doa, oba ieescht woa ekj waut Varschen läsen ut 2. Tessalonicha 2, Varschen 1 derch 8. Ekj deed daut väajet Mol uk aul, oba dit woat ons bloos een bät oppcatchen, bat wua wie väajet Mol wieren. Soo daut sajcht: Ons Herr Jesus Christus woat wadakomen, un dan woa wie met am toopjebrocht woaren. Doawäajen laj ekj junt dit nu aum Hoat, leewe Breeda. Lot junt nich soo leicht derchenaunda brinjen ooda Angst moaken, daut Jesus sien Dach aul saul jekomen sennen. Un dan, auf de Norecht derch eene profeetische Räd kjemt, ooda derch een Wuat, ooda derch een Breef, dän wie sullen jeschräwen haben. Soo Paulus schrift et hia to de Tessalonicha Kjoakj, hee sajcht, un dan woat von de Norecht romgonen deed, dan wudden see uk sajen, daut Jesus aul saul wada jekomen sennen, un see haben daut jemist, see wieren nich goot jenuach jewast, ooda waut emma. Hee sajcht, see sellen sikj nich loten derchenaunda brinjen, Angst moaken, wan see soone Norecht hieren doonen, un dan, wan de Breef uk saul sennen von an jekomen sennen, wäajen daut woat nich een mistake sennen, wan Jesus ieescht woat wadakomen, ooda wan ons ieescht woat han Hecht jeholt, daut woat nich gonen to mistaken, wie woaren weeten, waut doa aungonen deed. Aul de Gleubje woaren for sure weeten, waut aungonen deed dan. Dan de dredde Varsch, dee sajcht daut: Lot junt von kjeen opp irjent een Wajch aunschmäaren. Ieescht mott daut komen, daut väle von Gott auffaulen, un daut de jesatzloosa, beesa Mensch, dee fa de Hal bestemt es, vondoag kjemt. Hee es Gott sien Fient, dee sikj jäajen aules sat, waut Gottesdeenst heet un heilich jehoolen woat. Dee jeit soo wiet, daut hee sikj en Gott sien Tempel sat un sajcht, hee es Gott. Un wan wie met jeläsen doonen en Matäus 24, ekj jleew, de 5. Varsch sajcht daut, wua väle woaren komen en sienen Nomen sajen, daut see sent Jesus. Un daut woat een bät doa aungonen, daut see waut sajen, hee es. Waut sikj soogoa en dän Tempel dolsat un sajen, daut hee es. Un wan daut uk soo es, wie woaren daut weeten, wan daut ieescht passieren deed, daut woat nich een Jeheem sennen to ons, wan daut ieescht passieren deed, wan Jesus ons woat no Hecht nämen. Un dan de 5. Varsch sajcht: Kjenn jie junt nich besennen, daut ekj junt dit säd, aus ekj bie junt wia? Un jie weeten, waut am, sajcht, un jie weeten, waut am noch trigjhelt, daut hee sikj mau ieescht openboaren kaun, wan siene Tiet doatoo jekomen es. De Jesatzloosigkeit es aul em Jeheemen aul aum Woakj, oba ieescht mott dee wajchjenomen woaren, dee daut noch opphelt. Dan woat de Beesa, de Jesatzloosa, vondoag komen. De Herr Jesus woat dän derch dän Jeist en sien Mul ombrinjen un derch siene Harlichkjeit met am een Enj moaken, wan hee komen woat. See, dee sajcht, wan hee am woat trigjjehoolen to dee Tiet, wua hee, wan ieescht siene Tiet doatoo woat jekomen sennen, dan woat hee vondoag komen, oba hee sajcht, ieescht woat dee mau wajchjenomen, dee waut daut noch opphoolen deed. Un daut es soo wiet, ooda fa mie to beseenen, daut es soo wiet, wan de Heilje Jeist ieescht woat wajchjenomen woaren, waut am nu noch trigjhoolen deed. Wan aul de Gleubje woaren oppjenomen woaren aun dän Dach, wua wie de Rapture woaren passieren. Nich daut de Heilje Jeist äwahaupt nich woat opp Ieed sennen, oba aul dee, waut dän Gloowen haben, aul dee, waut jefelt sent met dän Jeist, un rein aul woaren wajchjenomen woaren, dan woat doa nich mea soone moralische Ordnunk sennen, daut de Christen woaren Dinja noch veleicht opphoolen ooda soo, aul soone, waut veleicht en de government sent ooda soo wieda. Wan aul de Heilje Jeist woaren oppjenomen woaren aun dän Dach, dan kaun dee vondoag komen, wan wie doa dan sajcht daut hia soo, daut waut dee noch opphoolen deed. Un dit moakt bie mie daut mieeschte Senn, wan daut de Heilje Jeist doa soo es. Wan dee woaren oppjenomen woaren aun dän Dach, dan kaun dis Jesatzloosa vondoag komen, ver dän kaun dee nich mea. Nu woa wie en Openboarunk Kapitel 6 gonen. Un ekj well uk ieescht noch kjlien to sajen, bät aus waut Paulus jeschräwen deed, dit Buak, dit es nich jeschräwen toom ons grulen, dit es nich jeschräwen toom ons aunenjsten, daut wie ons wudden sellen bekjieren. Dit es, aus hee ons jeschräwen en de dredde Varsch, daut ieeschte Kapitel sajcht, daut jesäajent es dee, wäa dit läsen deit, dit Buak. Soo daut es nich een Buak, waut dee sajcht, jesäajent un Angst woat dee sennen, wäa dit läsen deit. Dit es nich een Buak, waut ons saul aungrulen, dit es nich een Buak, waut ons saul wajchdreien von daut Läsen. Oba waut de Dinja, waut wie vondoag uk woaren äwagonen, dee woaren toom Grulen sennen, wan dee woaren komen, oba dit es nich fa ons, toom ons aungrulen doafäa. Wan dee Säajel woaren oppjemoakt woaren un aule Dinja, waut doa woaren aunfangen to passieren, daut woat eene schrakjliche Tiet jäwen. Oba wie haben, vondoag zemorjes haben wie noch de Jnodentiet. Wie läwen nu noch en de Jnodentiet bennen. Wan wie bat hia noch emol Angst jehaut fa daut Buak, waut hia bennen jeschräwen woat un aule Dinja, waut doa passieren sellen, un Angst haben, daut wie doa woaren derchgonen motten, ekj well junt jlikj Moot toospräakjen, daut jie vondoag zemorjes haben jie noch Jeläajenheit, Jesus auntonämen. Un Jesus auntonämen, fa ons sent doa soone, waut sajen, na, ekj wudd sea jieren wellen, oba ekj weet nich woo. Un weet jie, daut es nich een schwoaret Dinkj, daut es nich een wichtjet Dinkj, daut es nich jemoakt, daut wie sellen ons proowen derch een Maze to finjen, soo aus wie een Dach woaren kjennen kloa jenuach kjrieen, daut wie weeten, woo daut mott. Wan wie Jesus aunnämen doonen un aunerkjanen aus Gott sien Sän, daut hee jekomen es fa ons, sien Bloot utjegoten haft fa ons, soo daut hee onse Sinden kunn toodakjen met sien Bloot. Un wan wie daut aunnämen doonen, daut hee ons Herr es. Un wan wie daut dan, soo aus Reema Kapitel 10, Varsch 9 un 10 sajcht, wan wie daut em Hoaten jleewen un daut met de Mul bekjanen, dan sent wie jerat. Daut es nich een schwoaret Dinkj to doonen, daut es veleicht es et fa waut schwoa to doonen, wäajen daut toloten, waut see bat doa jeläft haben, veleicht Sindenläwen toloten un soo wieda. Veleicht woat daut Poat schwoa sennen fa waut, oba de Sach, daut to doonen, es sea eefach. Daut es nich een schwoaret Dinkj to bejriepen, daut es een sea eefachet Dinkj, waut wie kjennen doonen, toom jerat sennen. Oba doa, dan, von doa wieda kjenn wie dan nich mea fa ons selfst läwen, dan doo wie Jesus aunkjrieen, toom ons fellen met sienen Heiljen Jeist. Un dan von doa wieda läw wie dan derch dän Jeist un dan fang wie aun, de Dinja to doonen, waut Gott jefaulen. Soo, daut es nich een schwoaret Dinkj to doonen. Un wan wie daut Staup jenomen haben, wie haben Jesus aunjenomen aus ons perseenlicha Heilaunt, dan kjenn wie dit Buak läsen un jesäajent sennen doaderch. Soo, see sajen daut uk to aule säwen Kjoakjen en daut tweede un dredde Kapitel, wua hee sajcht, wäa Uaren haft, saul horchen, waut de Jeist sajen deit. Wie haben vondoag zemorjes uk Uaren haben toom horchen, waut daut Buak ons sajen deit, wäajen daut Buak deit sikj sea selfst erkjlären, daut brukt nich sea väl biejedonen, oba wie woaren noch väl läsen doaräwa vondoag, wäajen daut deit sikj, ekj jleew, daut deit noch sea sikj selfst erkjlären. Soo, wie woaren noch eemol de ieeschte twee, ooda bie de sasde Kapitel, de ieeschte Varsch aunfangen. Dan sajcht, dan sach ekj, daut daut Laum eent von de säwen Säajlen opmuak. Un ekj hieed eent von de vea Tieren aus met eene Stemm, soo aus daut Jewitta, sajen: Komm. Ekj kjikjt un sach ver mie een wittet Pieet. Un dee doa bowen saut, haud een Boagen, un am wort eene Kroon jejäft. Un daut reed jewennent loos, mea auntonämen. Daut es wada de Jäajenchrist, de Antichrist, von waut ekj hia räden deed. Hee reed jewennent loos. Wan et soo wia aus, wan et saul Jesus jemeent sennen, dan wudd hee met Frieheit gonen, nich? Hee wudd nich haben brukt losrieten. Jewennent losrieten, mea auntonämen. Dan kunn hee met Frieheit gonen. Oba am wort hia soo aus de Jäajenchrist. Un dan woat see loten, veleicht aus een Enjel von Licht, dan woat see loten, wan hee woat no dise Welt komen. Wie ons bloos kjeen kjlien bät väastalen, wan de Tiet woat komen, daut aule Christen woaren wajchjenomen woaren, de Welt woat noch vedreit sennen von de Tiet, wäajen doa woaren soo väl Menschen wajch sennen un woaren soo väl Dinja sennen passieet, daut kjeena woat eene Auntwuat fa haben, ooda een Deel weens veleicht nich. Daut woat noch aula vedreit sennen un dis een Maun woat oppkomen aus een Enjel von Licht un woat nu fresch Ordnunk brinjen, aulawäajen, woat aules proowen auntostalen. Un väle proowen uttofinjen, wäa dis Maun woat sennen. Ekj jleew, daut es nich soo wichtich fa ons to weeten, wäa dis Maun woat sennen, wäa de Jäajenchrist woat sennen. Wan wie en Johanes läsen, dan sent aul väl Jäajenchristen vondoag dän Dach en de Welt. Aule, waut Jesus nich aunnämen ooda am nich jleewen, daut hee de Sän es von Gott ooda soo, waut de Jäajen sent, daut sent aules Jäajenchristen. Oba daut es een Maun, dee woat oppstonen un woat fresch Ordnunk brinjen fa een Stootje. Oba dan en de dredde Varsch sajcht hee, un aus hee daut tweede Säajel opmuak, hieed ekj daut tweede Tia sajen: Komm. Un dan kjeem een fiearoodet Pieet. Een fiearoodet Pieet rut. Un däm, dee doa bowen saut, wort daut jejäft, dän Fräd von de Ieed to nämen. Un daut de Menschen sikj unjarenaunda dootmoaken wudden, un am wort een grootet Schwieet jejäft. See, wan ieescht waut han faulsche Fräd jebrocht opp de Ieed, Ordnunk han jebrocht, daut see moaken loten, es nu veleicht wada aules een bät unja Kontroll. Dan kjemt daut näakjste doa vondoag, dan woat de, kjemt am väle dootmoaken un daut see sikj unjarenaunda soogoa woaren dootmoaken. Wan wie dise Sälen dan läsen met Matäus 24 toop, daut saj krakjt stemmen, waut Jesus sajcht, waut aules woat passieren. Veleicht nich Wuat bie Wuat, oba daut stemt sea fein bie. Wie woaren daut nu nich aula äwagonen wäajen Tietshaulwen, oba daut stemt sea fein bie, wan wie daut dan met dit toop läsen. Dan de fefte Varsch sajcht, aus daut dredde Säajel opmuak, hieed ekj daut dredde Tia sajen: Komm. Ekj kjikjt un sach ver mie een schwoatet Pieed. Un dee, dee bowen saut, haud eene Wichschual enne Haunt. Un ekj hieed unja de vea Tieren eene Stemm sajen: Weit fa een Dach fa een Doagesloon, ooda Joasch fa dree Doag fa een Doagesloon. Oba Wien un Eel doo kjeen Schoden. Soo hia jeft hee dis Mensch, waut opp de Pieed es, de Macht, aules ut de Ordnunk to brinjen, soo wiet aus Priesen un soo gonen, wäajen daut sajcht, fa een gaunza Doagesloon wudden see kjennen jenuach Weit kjeepen fa een Dach. Ooda fa dree Doag wieet Joasch wudden see fa een Dach motten veschaufen. Wan wie een kjlien bät kjikjen, dan woat daut even vondoag dreien daut. Un daut kaun sennen, daut woat doa noch aungonen, wäajen veleicht von onjefäa 15, 20 Joa trigj, waut de Minimum Wage wia, bie 7 Dolla, un bie unja 7 Dolla de Stund, un nu es daut aul noch soo väl, nu es daut aul bie 14. Un de Dolla, dee veschleit weinich mea aus waut dee dan deed. Wie kjennen nich doonen nu mea doonen, wäajen daut soo väl hecha es, es bloos aules doonen diera jeworden. Un soo woat daut wieda gonen. Besonda to dise Tiet, waut hia komen woat. Wan wie woaren motten een gaunzen Dach schaufen, fa jenuach Weit fa een Dach. Doa woat kjeen, doa woat nich gonen wieda to schaufen, doa woat bloos motten fa survival, basically. Bloos daut wie woaren kjennen em Läwen bliewen, daut waut hia dan noch woaren sennen. Dan de säwende Varsch sajcht, aus daut Laum daut vieede Säajel opmuak, hieed ekj daut vieede Tia sajen: Komm. Un ekj kjikjt un sach een Pieed, blauss aus een Dooden. Un dee doa bowen saut, heet Doot. Un daut Doodenrikj kjeem am hinjaraun. Un am wort Krauft jejäft, daut vieede Poat opp de Ieed doot to moaken. Derch daut Schwieet, Hunga, Doot un wille Tieren. Soo dit es, like, daut fangt aula aun, noch grausam to hieren, wan see doaraun denkjen, daut wan dit es waut passieren, daut de vieede Säajel opjemoakt woaren, daut Maun bowen opp de Pieed saut un lat blauss aus wan hee doot es, un Doot woat am hinjaraun komen, un dan woat de Krauft jejäft, een vieedet Poat von opp de Ieed doot to moaken. Derch daut Schwieet, derch Hunga, un wille Tieren un soo wieda. Un daut woat bloos schrakjlich sennen, waut aules woat passieren. De Menschen, dee woaren to dee Tiet jleewen, daut see wonen aul enne Hal, oba de Hal, dee woat noch no däm komen. Wan wie wieda gonen, de näajende Varsch sajcht hee, aus hee daut fefte Säajel opmuak, sach ekj unja dän Aultoa dee äare Seelen, dee wäajen Gottes Wuat un wäajen äa Zeichnis, daut see jehaut hauden, wieren dootjemoakt worden. Un dee schrieen met lude Stemm un säden: Herr, du Heilja, Woarhauftja, woo lang woat et noch dieren, bat du rechten un Rajcht eewen woascht aun dee, dee opp de Ieed wonen, dee ons Bloot vegoten haben? Un an wort jieda een wittet Kjleet jejäft un jesajcht, see sullen noch een bät lenja ruhich bliewen, bat äare Metoabeida un Breeda, dee soo aus see uk wudden dootjemoakt woaren, uk wudden doabie sennen. Soo hia kjenn wie een bät een Bilt seenen, woo dee, wan dit es waut opjemoakt sent, dan woaren dee, aul dee waut doa aul sent, dootjemoakt worden un fa Jesus sien haulwen, daut dee woaren sikj to dise Tiet aunfangen reed to moaken, oba Gott, jo, Gott sajcht hia to an, see sellen een kjlien Stekj lenja ruhich bliewen, wiels doa sent noch mea, waut doa noch opp de Ieed sent to dee Tiet, waut sikj han jejäft, Un dit woat no de Rapture sennen, no daut aul dee, waut doa nu jleewen, dan oppjehowen woaren. Wan see ieescht doot jemoakt woaren fa äaren Gloowen, soo aus dise aundre wieren, dan woat daut komen. Un see, wie kjennen ons doa veleicht Moot toospräakjen, met soone, waut veleicht Kjoakjen Menschen sent, waut aule Sindach no Kjoakj foaren un jleewen, daut see doabie waut Goodet doonen, daut see doabie veleicht von kjennen seelich woaren. Dee woaren Jeläajenheit haben, Jesus auntonämen, nodäm daut de Christen, waut doa nu sent, aul woaren oppjenomen woaren. Oba daut woat eene sea schwoare Tiet sennen, waut see woaren derchmoaken. Un daut sajcht hia, see woaren eefach doot jemoakt woaren, wäajen äa Zeichnis, waut see woaren haben. Un daut Gott, Jesus woat nich trigjkomen, ea dise ieescht uk aula woaren, aul dee, waut doa dan noch nich, to dise Tiet noch nich sent, waut hia schriewen deit, waut äare Metoabeida un Breeda, dee soo aus see uk wudden doot jemoakt woaren un uk wudden doabie sennen. Daut see wudden, daut wie aula toojlikj woaren kjennen en daut niee Himmel aunkomen, aulsoo nich daut dee woaren wesse, daut gaunz baste kjrieen un aul dee, waut doa nu komen, daut dee woaren noch daut Äwabliefsel kjrieen, woaren rein aula toojlikj dit Goodet, dit niee Himmel un de niee Ieed kjennen toop oawen. Oba dit uk, dit saul ons nich Moot jäwen toom sajen, daut wie kjennen daut auflieren un ons nich hanjäwen. Un wan daut dan uk passieren deit, daut de Menschen een Dach aula woaren oppjenomen woaren un ekj doa nich bie wia, oh, daut es okay, dan woa ekj, doa wia hia noch Tiet. Ekj wudd sajen, daut dee, waut dit woaren derchgonen, daut woat eene sea jämaliche Tiet sennen, woat sea schwoa sennen. Oba dee, waut woaren ver dit woaren oppjenomen woaren, dee brucken dise schwoare Triebsaltiet nich derchgonen. Wie woaren wieda gonen no de 12. Varsch. Doa sajcht et, aus hee daut sasde Säajel opmuak, kjikj ekj un sach, doa wia een grootet Ieedbäben. De Sonn, dee wort schwoat aus Sakjseich von Kosenhoa, un de Vollmon wort blootroot. Un de Himmelstierns follen opp de Ieed, soo aus de jreene Fiejen vom Fiejenboom faulen, wan dee von een stoakjet Wint jescheddat woat. Dan veschwunk de Himmel, aus von een Papierroll oppjerolt woat. Un aule Boajen un Inseln scheddaden von eene Städ no de aundre. Dan vestuaken aule Kjennichs sikj opp de Ieed, un de Groote, un de Rikje, un de Leidende, un Jewaultje, un Sklowen, un Frie sikj en de Holinjen un Retsen en de Boaj. Un see roopen de Boaj un de Steena: Fault opp ons un vestäakjt ons von de Uagen von däm, dee opp dän Troon sett, un von däm Laum sien Oaja. Wiels de groota Dach, Rajcht to eewen, es jekomen, un wäa kaun bestonen? See, dit es noch een Poat von, wan daut ieescht passieet es, daut aul de Metoabeidasch woaren jenomen woaren, dan kjemt daut näakjste, dan kjemt daut de Rajcht eewen woat. Un daut sajcht, dan woat et werkjlich, de Himmel woat oppjerolt woaren aus een Papia, soon Scroll, waut eena kaun kjrieen, wan daut woat oppjerolt woaren, daut woat kjeen Fäla sennen, daut de Menschen woaren sajen: Oh, ekj sach daut jistren, un daut woat nich daut passieren kjennen. De Himmel, dee woat werkjlich oppgonen un daut woat fa aulem to seenen sennen. Un daut sajcht, de Inseln, dee woaren, de Stierns woaren faulen un de Inseln woaren veschwinjen, de Boajen woaren wajch sennen. Un de Inseln woaren jescheddat von eene Städ no de aundre. Un sajcht daut hia soo, wäa aula waut met aun sent, wäa waut, jäajen wäm waut Rajcht eewen. Daut sajcht, Kjennichs, dee waut opp Ieed sent. Sajcht daut de Groote un de Leidende, daut es de Leaders un soo wieda. De Jewaultje sent, waut de stoakj woaren sennen, waut dee woaren Jewault haben äwa aundre veleicht. Un Sklowen. Sent waut de frie sent, sent waut, aule Sorten Menschen sent hia biejetalt, waut opp de Ieed sikj woaren waut meenen, woaren hia rein aula bie sennen. Un dee woaren sikj proowen to vestäakjen un wellen haben, de Steena sellen opp an oppfaulen un soo wieda, daut see nich brucken dän en de Uagen kjikjen, dee waut opp dän Troon setten deit. Wie haben jehieet sajen daut, oh jo, aun dän Dach, wan ekj ver Gott sto, dan woa ekj dän bloos beräden, daut hee mie saul nenloten, wäajen ekj well hia opp de Ieed, well ekj fa am läwen, oba wan ekj doa sie, oh, ekj well mien Wajch haben doamet. Un daut see hia, un de Menschen, dee froagen, daut de Steena sellen opp an faulen, see wellen dise nich mea en de Uagen kjikjen. Daut woat nich, daut ekj een poa Aundachten trigj säd, daut woat nich by accident sennen, wan hee woat die em Himmel nennämen. Daut woat sennen, wan du die hast hanjejäft no Jesus, un wan du nich hast, dan kaust du doa nich nenn. Doa kaun kjeene Sind kaun em Himmel nenn. Un even wan wie ons kaun hanjejäft no Jesus, daut meent nich, wie woaren perfekt sennen, oba dan daut sien Bloot ons bedakjen, un dan doamet lat ons rein, wan wie dan fa am läwen doonen, even wan wie kaun väl Sinden beläft. Oba wan wie ons dan ieescht hanjejäft, daut Bloot, daut deit ons dan toodakjen, un wie dan kjennen en Jesus siene Jerajchtichkjeit. Un derch siene Seelichkjeit, wie dan kjennen, woaren kjennen em Himmel nenkomen. Wie woaren nu daut säwende Kapitel aunfangen, daut sajcht: Aus dit äwa wia, sach ekj eent von de vea Weltrechtungen, vea Enjel, en de vea Weltrechtungen vea Enjel stonen. Dee hilden dän Wint von aule vea Rechtungen trigj, daut dee nich äwa de Ieed, en daut Mäa ooda irjent een Boom blosen sull. Un ekj sach een aundren Enjel von de Sonnenopgank vondoag komen. Dee haud dän läwendjen Gott sien Säajel aun sikj. Un dee schrieech met eene lude Stemm no de vea Enjel, dän doa Krauft jejäft worden, de Ieed un daut Mäa Schoden to doonen. Un säd: Doot de Ieed un daut Mäa un de Beem kjeen Schoden aun, bat wie onsen Gott siene Deena aum Stieren jetieekjent han. Dan hieed ekj eene Tol, woo väl doa wieren jetieekjent worden. Un daut wieren 144.000 von aule Staum en Israel, dee met Gott sien Säajel wieren jetieekjent worden. Von Juda sien Staum wieren 12.000, von Ruben sien Staum wieren 12.000, von Gad sien Staum wieren 12.000, von Asser sien Staum wieren 12.000, von Naftali sien Staum wieren 12.000, von Manasse sien Staum wieren 12.000, von Simeon sien Staum wieren 12.000, von Levi sien Staum wieren 12.000, von Issachar sien Staum wieren 12.000, von Sebulon sien Staum wieren 12.000, von Josef sien Staum wieren 12.000 un von Benjamin sien Staum wieren 12.000. Soo, dit es interessaunt, waut hee hia schriewen deit. Un ekj well sajen, dit meent krakjt, waut hee hia sajen deit. Dee woat dee tieekjnen un dee woat kjeen Schoden aunjedonen woaren. Waut lota en de Buak schrift noch een bät mea doavon, oba dise, hia soo, daut, ekj wull daut soo aunnämen, krakjt soo to sajen, daut dee woaren jetieekjent woaren un woat kjeen Schoden woat dän aunjedonen woaren. Un doa woa wie nich väl Tiet bie spenden. Wie woaren wieda gonen no de näajende Varsch, daut sajcht: Aus dit äwa wia, dan sach ekj von aule Rauschen, Volkjsstaum, Sproaken un Menschen eene Häad, dee kjeena talen kunn, ver dän Troon bie daut Laum en witte Kjleeda stonen, met Palmasta en de Henj. Un dee schrieen met lude Stemm: Onse Radunk kjemt von onsen Gott, dee opp dän Troon sett, un von daut Laum. Un aule Enjel stunden om dän Troon om, un de Eltestasch un de vea Tieren, schmeeten sikj dol met däm Kopp opp de Ieed un bäden Gott aun. Un säden: Amen. Säajen un Harlichkjeit un Weisheit un Dank un Ea un Krauft un Jewault jehieet onsen Gott von Eewichkjeit to Eewichkjeit. Amen. Dan auntwuad eena von de Eltestasch un säd to mie: Wäa sent dise, dee en witte Kjleeda? Un von wua komen dee? Un dan säd ekj to am: Herr, du weetst, daut weetst du. Dan säd hee to mie: Dit sent dee, dee ut de groote Vefoljunk jekomen sent. Dee haben äare Kjleeda em Bloot vom Laum kloa witt jewoschen. Doawäajen sent see ver Gott sien Troon un deenen am Dach un Nacht en sienen Tempel. Un dee opp dän Troon sett, woat mank an wonen. An saul nich mea hungren, uk nich mea darschten. Un doa woat uk nich, ekj well hia fresch aunfangen. Un doa woat uk nich mea de Sonn ooda irjent eene Hett äwa an komen, wiels daut Laum medden opp däm Troon woat an weiden un no läwendje Wotakjwalen leiden. Läwendje Wotakjwalen leiden. Un Gott woat an aule Tronen von äare Uagen waschen. See, daut es een scheenet Bilt, wan wie nu kjikjen dan. Doa woat kjeen Hunga sennen, doa woat kjeen Darscht sennen, doa woat kjeene Hett sennen, waut äwa ons komen deit, buta de Gott sien Sän, waut doa woat mank ons sennen opp sienen Troon. Un et sajcht, wan et hee doa mank ons es, woat hee ons en daut läwendje Wota brinjen. Un et sajcht, Gott woat werkjlich onse Tronen aula aufwauschen von onse Uagen. Un daut es nich aula to bejriepen, veleicht wäajen wie denkjen hia foaken soo, wie haben et soo goot em Launt, even soo aus Frank met doa deed, like, wie danken Gott fa waut wie hia haben fa een Launt. Un foaken kjenn wie daut nich soo kloa seenen, veleicht fa waut soo de Tronen wudden aula sellen aufjewascht woaren, oba wan dise Tiet ieescht woat passieren, doa woat sea väl Wee un sea väl Tronen jäwen, daut woat eene sea schrakjliche Tiet sennen. Un mau rajcht fa dee, Gott woat dee no Hus nämen, wan see hia frie sent. Un hee woat dee werkjlich selfst de Tronen aufwauschen. Wie woaren noch wieda gonen no daut achte Kapitel, doa sajcht et, aus daut Laum daut säwende Säajel opmuak, wort et em Himmel onjefäa eene haulwe Stund gaunz stell. Un ekj sach daut de säwen Enjel, dee doa ver Gott siene säwen Trompeeten, de säwen Enjel, dee doa ver Gott stonen, säwen Trompeeten jejäft worden. Dan kjeem een aundra Enjel met eene goldne Komm un stunt ver dän Opfadesch. Däm wort väl Weiruak jejäft met de Heilje äare Jebäda opp dän goldbetrockenen Opfadesch, ver dän Troon to opfren. Un de Ruak von de Weiruak, daut jinkj met de Heilje äare Jebäda toop ut dän Enjel siene Haunt nopp ver Gott. Dan neem de Enjel de Komm un feld dee met Fia vom Opfadesch un schmeet daut opp de Ieed. Un dan rummeld un kracht daut. De Blitz, dee strold un de Ieed, dee bäwd. Dit es, nu seenen wie noch mol bloos de säwen Säajel, doa woat et passieren, waut sent noch säwen Trompeeten, waut doa komen, dan sent doa noch de säwen Komm voll Gott sien Oaja, oba dit es, ekj well hia, ekj well nich äwa aul dee gonen, un ekj well uk nich bloos Tiet spenden, waut doa aules passieren woat, no däm aul dee schrakjliche Dinja, wäajen onse Uasoak es hia nu, wie haben vondoag Jnod, Jesus auntonämen, daut wie dise Tiet nich brucken derchgonen, nich? Wan wie kjikjen dan een bät äwa de säwen Trompeeten, ooda wan wie hia bie Enj sent von dise säwen Säajel, dan hieet sikj daut aul soo, aus wan et aul toom Enj es. Wäajen nu sent, es et aul aula, Gott es aul mank de Menschen un daut wia fa onjefäa eene haulwe Stund stell un daut de Blitz, daut Blitzen un de Ieed, dee bäwd un soo wieda. Hieet sikj daut es nu aul toom Enj, oba wan wie dan fresch aunfangen doonen bie de Trompeeten, dan sajcht et, daut een Dredel von daut Graus woat venicht woaren, de Beem un daut Graus, daut Jreene. Un dan aum Enj von dise säwende Säajel, dan hieet sikj soo, daut es aul passieet. Wan de Himmel wia aul oppjerolt worden, nich? Un de Inseln wieren aula een bät vescheddat un de Boajen, dee wieren wajch un soo wieda. Un soo dise, ekj wudd sajen, daut ekj daut vestonen hia, de säwen Säajel, de säwen Trompeeten un de säwen Komm Oaja, dee doonen toop schaufen. Dee doonen nich eena no dän aundren, no dän aundren, no dän aundren, wäajen doa es aul nuscht left, wua et noch kaun aules venichten, wäajen wan wie aunfangen met dän ieeschten Trompeet, sajcht et, daut daut Graus un de Beem, een Dredel von aul daut woat venicht woaren. Un dan sajcht et, de näakjste es, daut een Dredel von aules, waut en de Mäa es, un aule Scheps, dee woaren venicht woaren, een Dredel von aul dee. Un dan de dredde Trompeet sajcht, aul daut dredde fresche Wota woat daut Bloot woaren, woat en weinich gonen to brucken, woat soo betta sennen un soo wieda. Woat nich schaufen to brucken. Un dan de vieede Trompeet sajcht, daut een Dredel von de Sonn un de Mon un de Stieren woaren vedunkelt woaren, woaren nich mea schienen. Daut fefte sajcht, daut doa woaren, daut wan wie, aus Moses de Israeliten wull ut Ägipten kjrieen, wia je, eent von de Ploagen, waut doa kjeem, wia daut soo väl Graushoppa, aulsoo kjeem, waut aules venichten deeden. Un dit es en daut fefte Trompeet, es et soone demonic locust, daut es soone, waut daut sajcht, de Ieed woat oppjemoakt woaren, doa woaren aul dise Tieren, dee bät aus Graushoppa woaren rutkomen, woaren aule Sorten uteewen, aule Sorten venichten. Un daut saste sajcht, Doa woat Fia un Schwäwelblitz sennen un een Dredel von aule Menschen woaren dootjemoakt woaren. Un en daut sasde Trumpeet, daut es, wua de twee Profeeten woaren sennen, wua dee woaren noch fa wesse Joa daut doa prädjen un uk irjentwaut uteewen, wan doa waut jäajen sennen, waut doa waut Fia ut de Mul komen un soo wieda. Soo, dit es en daut sasde un daut säwende, es daut, wua Christus woat trigjkomen un aules äwaseenen. Un wan wie dan wieda gonen doonen, daut es von Kapitel 8 derch 11 un dan Kapitel 15 un 16, doa es daut, wua de Kaumf aul ea sent. De ieeschte es, wua dee aula woaren soone Schlemsten kjrieen un soone Schwäaren un soo wieda, daut daut woat, de Menschen woaren eene schwoare Tiet haben wäajen Jesuntheit un soo. Un dan de tweede von de Kaumf, daut sajcht, daut aul daut Läwen, waut en Mäa es, woat venicht woaren. Un daut dredde es, daut Wota woat wada venicht woaren ooda jepoisoned sennen, soo daut nich to brucken. Un daut es de dredde Kaumf von ea un uk de dredde Trumpeet, dee sajen beid daut selwje, daut daut Wota woat venicht woaren, daut nich to brucken. Un dan daut vieede Kaumf, dee sajcht, daut de Sonn, dee woat aules, waut soo heet woaren, dee woat aules een bät vebrennen ooda soo, daut doa nich woat Läwen bliewen. Un de fefte sajcht, daut doa woat eene sea Diestanis komen un de Menschen woaren sea jäajen Gott rebellen derch dee Tiet un am fläakjen. Un dee pausst uk mank de aundre Trumpeeten ooda Säajlen. Un dan de sasde sajcht, de Euphrates Riefa, dee woat utdräjen. Un dan woat daut Kjrich aungonen bie Armageddon, wua Jesus trigjkomen deit. Un wua hee woat met, soo aus wie läsen deeden en Tessalonicha 2, aus Varsch, 2. Tessalonicha 2, Varsch 8, sajcht et: Dan woat de Beesa, de Jesatzloosa, ver dän Dach komen, un de Herr Jesus woat dän derch dän Jeist ut sien Mul ombrinjen. See, dis jäajen Christus woat komen toom jäajen Gott kjrieen un woat aul dise Armies toop kjrieen bie Armageddon toom proowen to jewennen. Un daut es soone kjliene Sach fa Jesus to jewennen, sajcht, ut sien Mul, met dän Jeist woat hee dän ombrinjen. Dee woat dän nich mol brucken de Haunt oppläajen, daut bloos met sien Sajen, met waut woat passieren, woat hee dän doa ombrinjen. Soo, daut es daut sasde, de sasde Kaumf, ooda de sasde Vial, ooda waut jie wellen nanen. Un dan daut säwende es, daut de Babylon, daut woat gaunz venicht woaren, doa woaren groote Ieedbäben sennen, un doa woaren groote Heilsteena met Fia un aules derchenaunda sennen. Soo, dise säwen sent dree, wie kjennen läsen aus dree different Dinja, ooda wie kjennen ons daut hia soo ooda nich aunbilden, oba wie kjennen hia soo sajen, woo dee toop paussen doonen. Wan dee doonen nich aula jlikj wiet Details jäwen aun waut doa passieet, waut see doonen met aula aungonen, un doawäajen brukt daut gaunz derch bat daut aum Enj von daut 16. Kapitel. Von achte, ooda von daut sasde Kapitel fangt et hia soo aun, gaunz bat daut Enj von daut 16. Kapitel, wua et von räden deit. Un dee deit doa noch väl different Examples jäwen un veleicht different Details bie de, wan et de Säajlen sent, ooda de Trumpets, ooda de Kaumf met Gott sien Ea. Daut sent dee, waut aula woaren toop schaufen, wäajen, wan wie haben eent gaunz bat toom Enj jeläst, hia sajcht daut de Welt es bat doa fresch. Doa kaun doa nich wieda bestonen bliewen, wan daut es aul aula venicht. Oba dan fangt et fresch aun, un ekj jleew, wan wie dän Wajch nu kjikjen, dan daut dit aula toop schaufen deit, nich eena no daut aundre, moakt daut een bät mea Sense, woo daut woat schaufen. Oba ekj kaun junt daut selfst äwaläsen un junt selfst eenich woaren, woo Gott junt doaderch leiden deit un waut et to junt sajen deit. Oba dan, wan wie en daut 19. Kapitel gonen, Openboarunk, dit es dan krakjt nodäm daut dit Babylon jefollen es, de groote Staut. Dan sajcht et: Aus dit äwa wia, hieed ekj, woo väl toojlikj em Himmel met lude Stemmen schrieen: Halleluja! De Radunk un de Harlichkjeit un de Krauft sent bie onsen Gott, wiels siene Jerechten sent woarhauftich un jerajcht. Un hee, dee groote Hua veuadeelt haft, dee met äare Huararie de Ieed vedorf, un daut hee siene Deena äa Bloot, daut see vegoten haud, von äare Haunt jefodat haft. Un see säden noch eemol: Halleluja! De Staut blift emma un eewich biem Qualmen. Daut es emma biem Rieekjren, blift biem Qualmen. Un de 24 Eltestasch un de vea Tieren, dee schmeeten sikj han un bäden Gott aun, un dee opp dän Troon saut, un dee bäden am aun, dee opp dän Troon saut, un säden: Amen un Halleluja. Wan dit es waut aula Freid sent, wan dise Dinja woaren passieet sennen, dan woat daut nich Freid sennen fa ons, es toom Gott lowen un sajen Halleluja, fa woo jerajcht un woo perfekt hee es, fa woo hee aules haft toopjeschauft. Wie kjennen hia noch wieda nenläsen, doa sent noch mea Dinja. Hee deit dit Kjrich hia noch een bät dolla erkjlären, waut woat passieren un soo. Oba wan wie dan nich woaren, daut näakjste Mol woa wie dan gonen een bät woo daut von doa wieda jeit, wan Jesus es haft een Enj jemoakt met de Welt, daut see nu stonen, daut waut doa passieren, daut waut doa passieet met aul dee waut Jesus haft aunjenomen. Un woo see woaren rejieren met Jesus toop fa 1000 Joa. Un waut hee fa ons jeplont haft, aul dee waut am sent tru jebläwen. Daut woa wie en de näakjste Aundacht covering. Oba fa nu woa wie toom Schluss noch bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver die disen scheenen Morjen. Wie wellen die danken fa diene Leew fa ons, daut du ons nu aul ne Däa jäwen deist derch Jesus Christus, daut wie kjennen no die komen, daut wie nu aul kjennen ons hanjäwen no die, daut wie nich derwen aul daut Schrakjliche derchgonen, waut wie hia vondoag jeläst haben, daut dit es een grootet Aunjedenkj fa ons, wuarom, ooda fa waut du ons jerat hast, ooda von waut du ons jerat hast. Foaken denkj wie nich jenuach aun, Herr, waut wie wudden sennen onen die, waut wie aules wudden, ooda waut wie aules wudden metmoaken, wan wie nich die hauden aus ons Leida un onse Radunk. Wie danken die, Herr, daut du soo väl Leew hast fa ons, daut du ons hast dienen Sän jeschekjt, daut hee es jestorwen fa ons, sien Bloot vegoten, un daut hee wada es oppjestonen un nu bie die es. Wie danken die doafäa, Herr, daut hee wellich wia doatoo, wäajen wie kjennen onse Sind opp kjeenen Wajch selfst betolen. Wie faulen kort en jieda Wajch, waut wie proowen, un wie kjennen bloos nich doonen auleen. Un doafäa dank wie die, Herr, daut du hast dienen Sän jeschekjt, daut wie derch am kjennen jerat sennen, daut wie derch am kjennen met oppjenomen woaren ver dise grausame Triebsaltiet, daut wie kjennen doavon jerat sennen, daut wie kjennen bie die sennen. Wie froagen uk bloos, Herr, daut du wurscht jiedrem eenen von ons em Hoat aunschieren vondoag zemorjes, Herr, daut wie wudden kjennen seenen, daut wie ons selfst wudden kjennen seenen, aus wie haben bat hia jeprooft, derch goode Woakjen no die to komen, daut es, wie haben jeprooft, ons Wajch nom Himmel to betolen met jewesse Sproak vetalen ooda Kjleeda ooda goode Woakjen ooda soo wieda, daut wie ons selfst wudden to seenen kjrieen doa, daut wie wudden kjennen seenen, aus wie die haben aunjenomen ooda nich. Un dan, waut ons jelieet es worden von kjlien aun, un dan, waut wie haben jejleeft, wie haben jewist von kjlien aun, oba daut wie werkjlich wudden ons gaunz hanjäwen no die. Daut du wurscht ons Herr un Heilaunt sennen von ons Läwen. Un daut wie wudden kjennen daut vestonen kjennen, daut du met groote opne Oarms doa aunkloppen deist un Oarms op un reed ons auntonämen, wan wie no die komen. Wie danken die, Herr, daut du soone Leew hast fa ons. Un doawäajen leew wie die, Herr, wiels du ons ieescht jeleeft hast. Un wie danken die, Herr, daut du ons hast jejäft, derch dienen Sän aules, waut wie brucken toom läwen un toom gottseelich sennen, daut wie doaderch aules haben, daut wie doa nuscht nich kjennen toodoonen, daut wie doa nuscht nich kjennen von wajchnämen, oba daut diene Radunk es bloos derch dienen Sän, soo aus Jesus uk säd, daut hee es de Däa, de Wajch un daut Läwen. Un kjeena kjemt no die buta derch am. Un wie danken die doafäa, Herr, daut wie kjennen en dien Wuat kjikjen, waut du ons to sajen hast. Daut wie kjennen en dien Wuat kjikjen, waut du hast fa een Plon jemoakt fa ons. Un wie kjennen uk en dien Wuat kjikjen, waut du ne Leew hast fa ons. Daut du dise Welt soo väl leef hast, daut du dienen eensjen Sän schekjst. Daut aul dee, waut aun am jleewen, nich derwen veloren gonen, oba kjennen daut eewje Läwen haben. Wie kjennen nich jenuach Dank utspräakjen, Herr, fa woo dankboa wie sent fa daut. Wan wie kjennen läsen hia soo en Openboarunk, woo daut woat sennen en de Triebsaltiet un woo schrakjlich daut woat toogonen. Un daut du ons hast von daut jerat, Herr, wie kjennen nich jenuach Dank utspräakjen. Wie danken die bloos. Un wie bäden uk, daut dien Nomen uk hia uk oppjehowen woaren un heilich un jeloft un jepriest woaren. Oba uk mank ons Dietsche, plautdietsche Menschen hia, daut wie wudden onse Mul nich toohoolen, wie wudden werkjlich die lowen un priesen fa waut een wundaboara Gott du best. Un fa waut du ons aules jerat hast. Wie danken die derch Jesus sienen Nomen. Amen.